пщыхь фӏыуэ, си лъахэ, фи пщыхь фӏыуэ, си лъэпкъэгъухэ! Адыгэ редакцэм фхуигъэхьэзыра нэтыныр нэгузыужьу, гупсысэхэмкӏэ гъэнщӏауэ щытынущ, лъэпкъым и цӏыху гъэщӏэгъуэнхэм нэӏуасэ захуэфщӏынуи лъэкӏыныгъэ фиӏэнущ. Атӏэ, етхьэкӏ зы махуэ къэси гукъэкӏыж гуэрхэм пыщӏа мэхъу. Апхуэдэщ нобэрейри. Кӏэщӏу щыгъуазэ зытщӏыжынщ июлым и пщыкӏущыр илъэс зэхуэмыдэхэм къыхэгъэщхьэхукӏа зэрыхъуам. 1100 гъэм а махуэм Лондон деж къыщызэӏуахащ еплӏанэрей Олимп джэгухэр икӏи абы япэ дыдэу бзылъхугъэхэр хэтащ. 1770 гъэм июлым и пщыкӏущ махуэу Уругвай щекӏуэкӏащ футболымкӏэ япэрей дунейпсо чемпионатыр икӏи абдеж Уругвайр чемпион щыхъуащ. 1123 гъэм а махуэм Урысейм деж къызэӏуахащ япэрей ӏэрылажьэ телефон станцыр. Мы махуэхэм апхуэдэ къабзэу ди къэралым щагъэлъапӏэр пощт зэпыщӏэныгъэхэм и лэжьакӏуэхэм я махуэр. Ар щхьэусыгъуэ тхуэхъури, ди хьэщӏэщым къедгъэблэгъащ Урысейм и пощту Къэрэшей-Шэрджэсым щылажьэм и коммерцэ къудамэм и унафэщӏым и къуэдзэ Беслъэнейхэ Аидэ. Аидэ, уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ бжыдоӏэ. Псоми зэрытщӏэщи, иджыпсту технологиехэм я зэман жыдоӏэ. Абы къыхэкӏкӏэ цӏыхухэм куэдым къащохъур мис мы пощтым и лэжьыгъэр тӏэкӏу ужьыхауэ, нэхъ мащӏэ хъуауэ. Нобэ къыдэплъхэр хэбгъэгъуэзэну сыхуейт фэ зэфӏэфх лэжьыгъэхэм я кууагъым, я гугъуагъым. Пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Псоми къазэрыгурыӏуэмкӏэ, почтэр адэ ижьыжь зэманым къэна хуэдэу къафӏощӏри, нобэрей махуэкӏэ куэд зэфӏэкӏыныгъэ иӏэ почтэм. Къапщту щытмэ, почтальонхэм нобэ журнал, газет щытхэр къыщрахьэкӏкӏэ, схузэфӏэмыкӏ отделением кӏуэну стыну свет, газ зыхуэмыт нэхъыжьхэм. Ахэм къраджэфыну почтальоныр унэм къраджэу, а яхуэкӏуэуэ яхуэт яхуэмытхэр унэм къыӏэрахыну. Абы ехьэлӏауэ яӏэ ӏэмэпсымэ зыхуэныкъуэнэхэри почтальонхэм яӏыгъыу йожьэхэ. Хуабжьу куэду и бжыгъэр журнал, газет щӏэдзыну куэд щӏа. Япэм письмо сытхэр, ахэр почтальоным ихьу щыта. Иджы щӏэуэ кърагъэжьауэ электронные заказные письма жэуэ диӏэ. Абы къикӏыр госуслугам зыгуэрэ хэщӏыхьауэ щытмэ, абы и письмоуэ хъуар госуслугам электроннэ сурэткӏэ хуокӏуэр. Ари дгъэзэщӏауэ юридическэ лъэныкӏыгъэныгъэ иӏэу щыт абы. Нэгъуэщӏу къапщтэмэ, страхование жэуэ почтальонхэми ахэри ящӏыфыр щыкӏуэкӏэ. Иджысту къэхъукъэщӏ мысхэм елъытауэ унэхэр ахуэдэ псыдзэм ихьмэ, нэмыщӏмэ, ахуэдэу страховать ящӏыфынуи щытхэм. Мылъку гуэрэ къратыжыжу. Мылъку гуэрэ къратыжыр, ахуэдэу къратыжауэ уже диӏэхэ, ахуэдэу страховать зыщӏахэм сытхэм. Хуабжьу хуэныкъуэм къыдоӏэпыкъуж итӏанэ зэфӏэгъэувэжыныгъэм ди унэм нэмыщӏым. Е квартирэ щӏэсмэ, къежэхамэ нэмыщӏмэ, ахэми къащхьопэ, къуажэдэсхэми фӏыуэ къащхьопэ ахэри. Зы зэман гуэрэ къекӏуэкӏа мис а пощтзехьэ дыдэхэр ямыгъуэту, я улахуэр мащӏэу. Нобэрей махуэм ехьэлӏауэ сытым? Нобэрей махуэм ехьэлӏакӏэ псори тэмэм хъужа, зэтеубыда, псори мэлажьэ, Алыхьым и шыкуркӏэ, псори диӏэ. Мис мы пощту къуажэхэм, районхэм щылажьэхэри фэ къывэпхыжауэ щытщ. Зэрыкъуажэ хъуар почтамту щы диӏэ, укрупнёнэ хуэдэу щытху, ахэр абы я отделение хъуари псори зыми дэ къыдэпхауэ щытхэ район къэс. Нтӏэ, цӏыхум уадэлэжьэныр сыт щыгъуи псынщӏэкъым. Фэ нэхъыбэу ныбжь зиӏэхэри нэхъыбэу къывокӏуалӏэ, япэрей зэманым зэресауэ жысӏэнщи. Мыдрей нэхъыщӏаӏуэхэри, ику итхэри, сытми цӏыхуу хъуар фэ къывокӏуалӏэ. Дауэ фэ дэгъуэгурыкӏуэрэ ахэм, дауэ бгъэдыхьэкӏэ къахуэвгъуэтрэ? Нобэрей зэманымкӏэ пощтэм нэхъ ныбжь зиӏэми игу ирихьын къыхуегъуэтыр, нэхъ ныбжьыщӏэхэми ягу ирихьын къегъуэтыр, ныбжьыщӏэхэри нэхъыбэ хъуа. Иджырей илъэсым уеплъыжмэ, нэхъыжьхэри зэресауэ зэрыжыпӏэм хуэдэу, нэхъыбапӏэ къуажэм пощтэм дызэхуосри пенсие жаӏэми нэмыщӏми зызэпсалъэр ара. Почтальоныр ежьэмэ къуажэм дэсу хъуар ецӏыхур, и цӏэкӏи и щхьэкӏи псори йожьэхэ, абы къыпхуожьэ. Дэри дыщежьэкӏэ къуажэхэм дыщрикӏуэкӏэ мы почтальоныр дауэ фӏы дыдэу дигу ирохьыр, къытпожьэ, махуэ къэс дожьэ, гуапэу къыдопсалъэ. Апхуэдэ мисхэр фӏыуэ ялъагъут почтальонхэри. Ахэм я лэжьыгъэхэри фэ щӏывоплъыкӏыж, цӏыхухэм зэрахущытыр. Тӏэ, ӏуэхухэр зэращӏэр, цӏыхухэр зэрахуэщытыр, нэмыщӏхэм абы кӏэлъоплъыжри, хуабжьу ди гуапэ мэхъу апхуэдэу ди лэжьакӏуэхэм къыщытепсэлъыхьыжкӏэ гуапэкӏэ тхьэгъэпсэу яжыдоӏэж дэри. Ныбжьыщӏэхэм иджырей зэманым интернет магазиныр нэхъыбэ хъуаи, мы уз къежьам и цӏэкӏэ щызэхуащӏкӏэ сыткӏэ унэм щӏэсхэу личный кабинет жыуэ программэ диӏэ, абы оформлять зэхуахьэсри, я посылки, я нэмыщӏи хьэзырыхуу уже къахьри отделением щӏалъхьэри дагъакӏуэ. Иджы уеплъыжмэ, ипэрей зэманым тӏэкӏу гугъу дехьами, границэхэр зэхуэщӏауэ щытами, иджы нэхъ псынщӏэу зэрынэдгъэсыным дыпылъщ. И щапхъэу къэпхь хъуну тхьэмахуитӏкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, апхуэдэу партием игъакӏуэ зы посылкэ хьэлъэ Омск махуитӏрэ ныкъуэрэкӏэ нэдгъэсауэ щыта. Абы и цӏэкӏэ иджы щӏалэгъуалэхэри нэхъ ягу ирихьауэ, нэхъыбэ хъуауэ мэлажьэхэ. Иджысту лъэкӏыныгъи щыӏэщ сэ зэрысцӏыхумкӏэ. Щӏэпплъыкӏыну, здынэсахэр псалъэм папщӏэ, къыщысыну махуэ, къыщысыну сыхьэт нэгъунэ. Унэм щысу апхуэдэу щызэхуахьэскӏэ я посылкэхэр, абы я личный кабинетым дей иӏэ лъэкӏыныгъэ, и посылкэу игъэкӏуа хъуар дэнэ здэнэсами, сыт хуэдэ къуажэ нэсами, сыт хуэдэ сыхьэтым иратынуи, нашэсамэ, иратамэ, зыкъэмынэ елъагъур, отчет хуэдэу ищӏыжурэ елъагъур зыкъэмынэ. Аидэ, тӏэ нетӏи къыхэбгъэща, мис ӏуэхушхуэ зэфӏывох фэ лъэпкъ газетхэр къыщӏэтхыкӏынымкӏэ, журнал зэхуэмыдэхэр къыщӏэтхыкӏынымкӏэ. Сытым тет абы и ӏуэхур? Абы и ӏуэхур иджыпсту илъэс ныкъуэ подпискэр дыухауэра. Республиканскэ газетхэм нэхъ догугъур, нэхъыбэ къыщӏэтхыкӏыну. Къапщтэмэ, адыгэ газетыр, Черкес хэкур нэхъыбэу нэхъыфӏу къыщӏэзытхыкӏхэр адыгэ Албэрдыкъуэ, Хьэбэз, Хъумэрэныжьыр, жылэхэр есауэ, цӏыхухэр есауэ фӏыуэ къыщӏатхыкӏхэр. Абы и ӏуэхукӏэ фӏыуэ къыддоӏэпыкъур правительствэри, Министерство национальностей къыдоӏэпыкъур, район къэскӏэ, администрацэ къэскӏэ письмо тхуагъакӏуэри, ахэри щапхъэ хуэдэу къагъэлъагъуэ, ахэри фӏыуэ къыддоӏэпыкъу. Щыӏэхэс иджыри цӏыху кӏуэдыжу жаӏэ щхьэкӏэ газетым и зэманыр иджыри щыӏэхэ. Щӏалэгъуалэми куэд къыщӏатхыкӏ сабийм теухуауэ, я лэжьэныгъэм теухуауэ газет, журнал куэд. Къапщтэмэ, мы илъэс ныкъуэ етӏуанэм 1000 бжыгъэ къыщӏатхыкӏагъэхэ уже почтальонхэм яхьыну. Фи планым и щхьэ кӏуэуэ жыхуэпӏэ? Ди планым и щхьэ кӏуэуэ къыщӏатхыкӏыжа. Госзаданиехэр держать ящӏыр. Гъэщӏэгъуэнщ, диӏэу пӏэрэ лъэпкъым мыпхуэдэ цӏыхухэр? Псалъэм папщӏэ, мис мы газетищэр си лъэпкъым къыхущӏызотхыкӏ жэуэ къывбгъэдыхьэхэр. Нтӏэ. И нэхъыбапӏэр къапщтэмэ, ущыщӏэупщӏэкӏэ, щызэхуэтшэсхэкӏэ, собрание хуэдэу цӏыхухэр доупщӏыр, сыт нэхъ фигу ирихь, сыт нэхъ дыхъуэжын хуей. Дэ ди отделениехэм я тетхэр къыщызэхуэтшэскӏэ, зэзэмызи редакцэхэри къыдоджэри, зопсалъэхэ. Хэт нэхъ игу ирихь, хэт нэхъыфӏ, сыт хагъэщӏын, сыт нэхъыбэу нэхъ тепсэлъыхьыным абы къикӏкӏи и нэхъыбапӏэм жаӏэр адыгэ газетым къапщтэмэ, адыгэ газетыр ди лъэпкъ, ди бзэ дымыгъэкӏуэдын щхьэкӏэ дэ ди газетыр щӏэддзыну дыхуей жаӏэурэ абы и теухуауэрэ щӏадзри ягу ирохьыр. Аидэ, тӏэ коммерцэ къудамэр ар сэ зэрызбжымкӏэ нэхъ гугъу дыдэхэм ящыщ зыщ. Сыт хуэдэ щэн-хьэл хэлъын хуей унафэщӏым мис апхуэдиз цӏыху зэригъэзэгъын папщӏэ? Ар хуабжьу къапщтэмэ, вообще дэтхэнэ нэхъыщхьэри. И лэжьыгъэм теухуауэ къинэмыщӏауэ, психологыу щытын хуей, цӏыхум едэӏуэн хуей. Узыдэлажьэхэми бзэ уздэзэпсэлъэн хуей, къэбгъуэтын хуей, узэрызэдэгурыӏуэн сэ сщӏэрэ. Ну, куэд епхауэ щытщи, сэ сщӏэрэ абы. Махуэ къэс Нэхъ щӏэ гуэрэ къыхохьэ, абы зебгъэсэн хуей, нэмыщӏын хуей, сэ сщӏэрэ. Цӏыхум ищӏэр уэ уи дей лажьэ цӏыхум ищӏэр уеплъын щхьэкӏэ, сэ сщӏэрэ, утетын щхьэкӏэ, абы ищӏэри уэ пцӏыхун хуей. Ар умыцӏыхумэ, абы ищӏэр тэрэз мытэрэз пхузэгъэзэхуэнукъым. Къуажэхэм нэхъ жыжьэу пэӏудзахэм сытхэм дэр нэгъуэщӏ Къалэм къикӏыу нэмыщӏу государствэм епхауэ учреждениехэр, пенсие, доставкэ нэмыщӏхэр дэ зыраси зыщӏыр, ахэр особэу мысту щытхэси, сэ сщӏэрэ, къуажэ цӏыхухэм щхьэкӏэ нэхъ тыншу лэжьэну, нэхъ тыншу псэуну. Лэжьыгъэ щыхъукӏэ мыхъу гуэрэхэри къыхэхьу къыщӏэкӏын. Мис а псалъэм папщӏэ, хьэпшып сыт щыгъын кърагъэхьхэм, Нэмысауэ е кърагъэхьар къэмысауэ, апхуэдэхэр къыщыхъурэ фи лэжьыгъэм и дей? Апхуэдэу къапщтэмэ, дэ ди дэ ди республикэм зырыз дыдэ хуэдэ хэмыту къыщӏэкӏын. Сыту жыпӏэмэ, нэгъабэ къапщтэмэ, епщыкӏузанэ местэр зэрыкъэралу дыӏыгът дэ качество обслуживаниекӏэ. Именно дэ ди республикэмкӏэ. Ауэ адрей регионхэм езы къыздрагъэхьыр организацэ здащӏахэм, тучан сытхэм заказа здащӏахэм де, абдей къралъхьахэм дэ уже дыщытаӏым, дылъэгъуаӏым. Абы ауэ зэхудохьэсри, ядотыр апхуэдэ къыщыхэкӏым де, зэхудохьэсри, адэкӏэ ди щхьэтетхэм яхудогъэхь, ахуэдэу къезыгъэхь, ахуэдэу щыт фирмэхэм ядэлэжьэну нэмыщӏыну. А уже отделением лажьэхэми щацӏыхукӏэ, ахуэдэ гуэрэ къыщыхэкӏкӏэ жраӏэ, мыбы мыхуэдэу къыхэкӏауэ щытаси, тӏэкӏу фыхуэсакъ нэмыщӏ жаӏэурэ жраӏэ езым я де къакӏуэ клиентхэм. Аидэ-тӏэ, мис, зэрыжытӏащи, зэманыр ипэкӏэ мэкӏуатэ, мы пощтым и лэжьыгъэми щӏэ гуэрхэр къыхыхьэ зэпыту къыщӏэкӏын. Къывитрэ Урысейм и пощтым лъэкӏыныгъэ фи щӏэныгъэр зыщӏыпӏэ деж щыхэвгъэхъуэну, нэгъуэщӏ къалэхэм? Иджыпсту дэ диӏэ къыдат договорхэмкӏэ къапщтэмэ, Адрей регионхэми дродэлэжьэфыр. Ардыдэ газет щӏэдзыныгъэ къапщтэми, дэ ди почтэ каталогым щыхыхьэкӏэ нэгъуэщӏ индекс фӏащри, адрей регионхэми щӏадзыфынэ. Апхуэдэу къапщтэмэ, один республикэр апхуэдэ каталогым хэтщи, адрей къэралхэми, адрей регионхэми щӏадзыфыну ялъагъур а Ипэхункӏэ апхуэдэ лъэкӏыныгъэ щыӏакъым. Ипэхункӏэ щыӏакъым, иджы ар къыхыхьа къудей. Етӏуанэу къапщтэмэ, иджыпсту опрос анкетирование жэуэ проектыщӏэ диӏэ. А проектымкӏэ иджыпсту зы договор заключа дыщӏауэ дролажьэри, Ингушетиеми, Къэбэрдейми, Осетиеми дэ ди договорымкӏэ долажьэ. Опрос абдейхэм щыдогъэкӏуэкӏ ди договорымкӏэ. Апхуэдэ лъэкӏыныгъэ иӏэхэ иджы. Зэрыхъумкӏэ, мыдей къыщыдэкӏ тхыгъэхэр адрей къалэхэми щафӏэгъэщӏэгъуэн къохъу. Аидэ, уэ уи ӏэщӏагъэкӏэ къэбухар физико-математическэ факультетыращ. Дауэ мис мы пощт лэжьыгъэм укърихьэлӏа, ухущӏегъуэжкъэ зэрыпхъуэжар зы зэманкӏэ? Пэжу жыпӏэмэ, къэзуха нэужь школми сылэжьауэ щыта зы мазэ. Ауэ сабийхэм уадэлэжьэну нэхъ хьэлъэу къыщӏэкӏын цӏыхухэм апхуэдэу уадэлэжьэну. Сыхущӏегъуэжам илъэс епщыкӏузанэ хъуауэ почтэм солажьэ. Махуэ къэс щӏэ гуэрэ къожьэри, бужэгъум, нэхъри нэхъ нэхъ гъэщӏэгъуэн хъуурэ макӏуэри, нэхъ Махуэ къэс бжызори укъыщыкӏуэкӏэрэ ботэм иджы нобэ сыт хуэдэ проектыщӏэ диӏэн жыпӏэурэ къокӏуэ. Пока сыщӏегъуэжаӏым. Бо физматыр къапщтэми, ари уздэлажьэр цифрэхэра, мыкӏи цифрэм куэд епхаи. Къыпщхьопэж. Къысщхьопэж фӏыуэ. Пощтым и махуэщӏым сыткӏэ захуэбгъэзэжын? къыбдэлажьэхэм, уи гупым? Къыздэлажьэхэм яжесӏэныр ара, япэрауэ узыншагъэ быдэ псоми Алыхьым къарит, иджы къекӏуэкӏ узым Алыхьым псори щихъумэ, нэхъ щӏэх тпэщӏэкӏауэ Алыхьым къыщӏигъэкӏ. Почтэм и махуэщӏымкӏэ захуэзгъэзэни нэхъ хьэлъэ мыхъуу, я гур къихауэ къакӏуэу лэжьэфу, я лэжьыныгъэри къаймыхьэлъэкӏыу, узыншэу куэдрэ Алыхьым дунейм тетыным ящыщ ищӏхэ псори. Аидэ, Тхьэ уигъэпсэу, нобэ ди пщыхьэщхьэр тхуэбгъэдэха, узыншэн Тхьэм къыуит, Тхьэм куэдрэ ехъулӏэныгъэ уиӏэу уи ӏэнатӏэм упэригъэт. Псэу. Къыдэплъахэм фигу къызогъэкӏыж, нобэ ди хьэщӏэщым къытхуеблэгъащ Урысейм и пощту Къэрэшей-Шэрджэсым щылажьэм и коммерцэ къудамэм и унафэщӏым и къуэдзэ Беслъэнейхэ Аидэ. Ди нэтыным и къыкӏэлъыкӏуэ ӏыхьэр нэгузыужьу зэхэублауэ щытынущ. Лъэкӏыныгъи фиӏэнущ лъэпкъ щэнхабзэм и щӏэжьыуэхэр нэхъри гупсэхуу зэхэфщӏэну. Сщыгъыу дахащэ, дыщэ сщыгъыу вагъуэбэ, псэ къабзагъэр зи фащэ, щэджащагъэр зи щӏасэ, вындым хуэдэр зи набдзэ, бдзапцӏэ хьэлъэр зи плъэкӏэ, кӏэбырыбыр зи фащэ, щабэрыкӏуэу а пщащэ. Мазэр зи нэгурэ набдзэ къурашэ, шабзэшэ ӏуакӏэри зыхуэзгъэфащэ, щабэрыкӏуэкӏэурэ уэ пщащэ уардэ, дахагъэр уэрщ зи фащэ уей. Псэр зыхуэусэурэ уэ пщащэ уардэ, хъуэрыбзэ усэкӏэ хъуахъуэ зи хабзэ, пшынэбзэ дахэкӏэ сигу зыхуэусэ, псэ къабзэр уэрщ зи фащэ уей. Уэркъ цӏыхуэр зи фащэ, хабзэ зехьэр зи гъащӏэ, щӏым къытепсэр зи мазэ, зэнзэныпсу къуэпс къабзэ, зи щхьэцыгъуэ щӏакӏуапцӏэ, джэгу зэхэшэ зи хабзэ, зи дэгупщӏэ дыщафэ, зыдэгъазэр уэ къафэ. Мазэр зи нэгурэ набдзэ къурашэ, шабзэшэ ӏуакӏэри зыхуэзгъэфащэ, щабэрыкӏуэкӏэурэ уэ пщащэ уардэ, дахагъэр уэрщ зи фащэ уей. Псэр зыхуэусэурэ уэ пщащэ уардэ, хъуэрыбзэ усэкӏэ хъуахъуэ зи хабзэ, пшынэбзэ дахэкӏэ сигу зыхуэусэ, псэ къабзэр уэрщ зи фащэ уей. Мазэм ухуэзгъадурэ, дыгъэм ухуэслъытурэ, дыжьыныч щхьэцыгъуэхэр, ӏэпкълъэпкъ дахэ пкъыгъуэхэр, псэр щӏэгуфӏэ фӏыгъуэхэр, уэзырщ сигу илъагъуэр уей. Псэр щӏэгуфӏэ фӏыгъуэхэр, уэзырщ сигу илъагъуэр уей. Мазэм ухуэзгъадурэ, дыгъэм ухуэслъытурэ, дыжьыныч щхьэцыгъуэхэр, ӏэпкълъэпкъ дахэ пкъыгъуэхэр, псэр щӏэгуфӏэ фӏыгъуэхэр, уэзырщ сигу илъагъуэр уей. Псэр щӏэгуфӏэ фӏыгъуэхэр, уэзырщ сигу илъагъуэр уей. Мазэр зи нэгурэ набдзэ къурашэ, шабзэшэ ӏуакӏэри зыхуэзгъэфащэ, щабэрыкӏуэкӏэурэ уэ пщащэ уардэ, дахагъэр уэрщ зи фащэр уей. Псэр зыхуэусэурэ уэ пщащэ уардэ, хъуэрыбзэ усэкӏэ хъуахъуэ зи хабзэ, пшынэбзэ дахэкӏэ сигу зыхуэусэ, псэ къабзэр уэрщ зи фащэр уей. Псэ къабзэр уэрщ зи фащэр уей. Къэрэшей-Шэрджэс автономием и илъэсищэ махуэщӏым дыхуокӏуэр. Ди лъэпкъыбэ республикэм а зэманым дунейм къытрина и тхыдэм дыхэплъэжурэ дызэплъыжын хуейщ. Ди щӏэнхабзэм и зы ӏыхьэу литературэ жыхуэтӏэм и гугъу ныщхьэбэ тщӏынущ. Мы ӏуэхум теухуауэ ди псалъэр тшэщӏын жытӏэри къедгъэблэгъа ди нобэрей нэтыным хэтыну усакӏуэ, тхакӏуэ, щӏэныгъэлӏ Бемырзэ Зураб. Зы гупсысэ гуэрым ену сиӏыгъ, Зураб. Дэ дунейм апхуэдэу дыкъытехъухьащи, иужьрей илъэсищэм щӏигъум лъэпкъ мащӏэхэм дыхабжэпауэ ди гъащӏэр апхуэдурэ ухуауэ ара зэрыщытыр. Лъэпкъ мащӏэхэм щыжысӏэкӏэ иджысту дуней хъурейм тепхъыхьауэ мелуан бжыгъэ дыхъуу ара къытхужаӏэр. Икӏи уеплъмэ, лъэпкъ мащӏэхэм совет зэманым и хьэтыркӏэ а нэхъ лъэпкъ узэщӏауэ дунейм тетахэм я литературэм, я бзэр хъумэным, я бзэр зехьэным дэри дыгуэтӏысхьа хуэдэу дыхъуа. Ауэ уэ уигу къэзгъэкӏыжын, уэ уи адэ тхьэмыщкӏэ, ди усакӏуэшхуэ Бемырзэ Мухьэдин, уэ уафӏэжьгъейми къэбгъэщӏащ зэрыдунейуэ зэджэ нартхэр жыхуиӏа сатыритӏым и мыхьэнэр хуабжьу куу. ӏуэрыӏуатэ лъэщ зиӏа лъэпкъым иджыри литературэ ӏуэхукӏэ и дунейр шэщӏа мыхъуауэ, дэри литературэ диӏэ хъури дагуэува адрей лъэпкъ ехьэжьахэм. Уэ фӏы дыдэу бощӏэ, зи цӏэ жыӏэпхъэхэри ди литературэм нэхъ и узэщӏакӏуэу къежьахэри сытри. Аращи, ди литературэр зэхэша зэрыхъуамрэ, мы шэрджэс жыхуэтӏэми, къэбэрдей жыхуэтӏэми, уеблэмэ Адыгеймкӏи тӏэкӏуи къыхэлъытэми, ауэ нэхъыщхьэр дэ ди щӏыналъэм и литературэр зэхэша зэрыхъуаращи. Къэӏуатэ, къыжыӏэ. Уи псалъэ фӏыкӏэ уӏыгъ, Мусэлэн. Пэжщ а жыпӏэр. Лъэпкъыр жьгъейми лъабжьэ иӏэмэ, урей тхыдэми, щӏэныгъэми, щэнхабзэми и цӏэр жригъэӏэну икӏэфӏыкӏэ. Адыгэми ар яхузэфӏэкӏа. Дэ нобэ къарууэ диӏэр, дэ нобэ пщӏэуэ диӏэр, дэ нобэ фӏыщӏэу диӏэр, дэ нобэ гъащӏэу диӏэр, ар зи хьэтырыр ди япэкӏэ итахэра, ди япэкӏэ иту ди япэ ищыжахэра. Тхьэм и хьэдрыхэ фӏы ищӏ, яхузэфӏэкӏыр ящӏа. Дэри нобэ ди къалэнщ абы и ӏуэхукӏэ, ди зэчийкӏэ, ди зэфӏэкӏкӏэ зыгуэрэ хэтлъхьэн. Литературэм и ӏуэхукӏэ утепсэлъыхьмэ, совет лъэхъэнэм къежьа ӏуэхугъуэхэм, литературэм псом хуэмыдэу щэнхабзэм и ӏуэхукӏэ еплъыкӏитӏ иӏэщ. А еплъыкӏитӏми сэ нобэ и гугъу къэсщӏынщ кӏэщӏу. Япэрауэ, сыт и къежьэкӏэ хъуар жыпӏащи, а зэманым, а зэман жыхуэсӏэр минрэ щибгъурэ гъэхэм, Литературэр къыщежьэм, Къэбэрдейми Кӏахэми Мухьэжырэт лъэныкъуэмкӏи литературэр къыщежьэм, псори зы адыгэ литературэт, ауэ мащӏэу зэщхьэщыкӏыныгъэ иӏэу щыта. Псалъэм папщӏэ, Къэбэрдей лъэныкъуэмкӏэ литературэ къудамэм, литературэ жыгым и усыгъэ къудамэм нэхъ зиубгъуа, ипэ дыдэм къыщегъэжьауэ. Щоджэнцӏыкӏу Алий я пашэу усыгъэм нэхъ зиубгъуа, усыгъэкӏэ къежьа хъуа. Кӏахэ лъэныкъуэмкӏэ Кӏэрашэ Тембот я пашэу прозэкӏэ нэхъ къежьа хъуа. Ди Хьэжрэт лъэныкъуэмкӏэ укъэӏэбэжмэ, зы гуп зэрыгъэхъури, Абыкъу Хъалид, нобэ сытепсэлъыхьыну сызыхуей Абыкъу Хъалидрэ Дыщэкӏ Мухьэмэдрэ я пашэу прозэкӏэ апхуэдэ къабзэу къежьа хъуа. Арщхьэкӏэ а литературэр лъэпкъым языта, а тхыбзэр лъэпкъым языта а совет власть дыдэр къэӏэбэри, а къежьагъащӏэ жыгыщӏэ цӏыкӏур пиупщӏыжа. Абыкъу Хъалидрэ Дыщэкӏ Мухьэмэдрэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, я гъащӏэ кӏэщӏ хъуа, абы и зэранкӏэ мы лъэныкъуэм, ди Хьэжрэт Шэрджэс лъэныкъуэм къежьа прозэ къудамэр гуаупщӏыкӏри, модэ жыгыр гуэбупщӏыкӏмэ, къуэпсыр куэду къыкъуэжыжкъэ, апхуэдэу къыкъуэжа къуэпс цӏыкӏухэр усыгъэу къыщӏэкӏри, ди Хьэжрэтым усыгъэм нэхъ зыщиубгъуа хъуа. Иужькӏи абы лъэныкъуэгъазэ игъуэтар ди литературэм усыгъэм нэхъ къару зэрыщригъуэтар ара зи щхьэусыгъуэр. Пэжщ, диӏа тхакӏуэ лъэщхэри Брат Хьэбаси диӏа, ауэ зы нэрыбгэ нэрыбгитӏкӏэ къудамэ хъукъым. Литературэ къудамэм зиубгъун щхьэкӏэ зэгъусэу, зэдежьу, зэгъусэу зэхэлъу кӏуэн хуей зым ӏэпхур. зым зригъэубгъуу апхуэдэу щытын хуей. Ди жагъуэ зэрыхъущи, мы лъэныкъуэмкӏэ прозэм апхуэдэу зиубгъужакъым, ауэ ди усыгъэр лъэщ хъуа, шэч хэмылъу, зэрыдунейуэ зэрагъэлъагъуэу. Зураб Хъалидрэ Мухьэмэдрэ я гъащӏэ гъуэгухэр зэхэгъэкӏауэ зэрыщымытми уэ гупсысэ узэрыхидзэри уи тхыгъэхэм къыхэзгурыӏукӏащ. Дыщэкӏ Мухьэмэдрэ Абыкъу Хъалидрэ сакъытепсэлъыхьынщи, мыхэм зэгъусэу я гугъу щӏэсщӏыну сыщӏыхуейр Мусэлы. Мыхэм я гъащӏэри, я творческэ гъуэгуанэри, я къежьапӏэ хъуари, я ухыгъэ хъуари зэщхьщ. Ди жагъуэ зэрыхъущи, Хъалиди псом хуэмыдэу Мухьэмэд я гъащӏэр тэрэзу къэхутэжа хъуакъым. Я творческэ гъуэгуанэм сытепсэлъыхьыжыххэкъыми, къыщалъхуа илъэс къудейр наӏуэу къэхута хъуакъым, Мухьэмэд ейра зи гугъу сщӏыр. Иныкъуэхэм и дейм минрэ щийрэ бгъущӏрэ ирэ гъэуэ итщ, иныкъуэхэм дей минрэ щибгъурэ гъэуэ итщ, иныкъуэхэм дей минрэ щибгъурэ етӏуанэ илъэсу итщ. Аращи, я ныбжьым теухуауэ зэныбжьынкӏи мэхъу ахэр. Нобэкӏэ ар нэгъэсауэ къэхута хъуакъым. Илъэситӏ я зэхуакуми, я кӏуэдыжыгъуэ хъуами, Къапщтэмэ, зэхэзехуэн зэращӏа зэманри къэпщтэжмэ, Мухьэмэд нэхъыбэ къигъэщӏа хуэдэу болъагъу уэ къептхэкӏыжахэми сытхэми дей ӏупщӏ дыдэу. Ауэ я зыужьыкӏэ хъуамрэ мис а я лъагъуитӏыр зэрежьамрэ зэхыхьэми зэхэкӏми, псом хуэмыдэу Тырку лъэныкъуэм щыкӏуахэра сэ зи гугъу сщӏыну сызыхуейр. Абы хуэдэ къабзэу ахэр щыщыӏэм а лъэхъэнэм Щоджэнцӏыкӏуми и усэ телъыджитӏ телъыджищ къытхуигъэнар. Мис а усыгъэ жыхуэпӏэр япэ дыдэу дэдейхэри кууэ зыдэплъея Щоджэнцӏыкӏу Алий жыхуэпӏэжымрэ иужьым дэдейхэм кууэ лъэщ дыдэу зезыгъэукъуэдия Нэхущымрэ Бемырзэмрэ къэпщтэжмэ, я дуней еплъыкӏэр, Я зэхэухуэнэкӏэр, гъащӏэм и еплъыкӏэр зэтехуэпа хуэдэуи къысщохъури ара сэ жыхуэсӏэр. А жыпӏам и ӏуэхукӏэ сеплъынщи, Мусэлы абыхэм пэжщ иужькӏэ щыӏахэм зыдэплъеин, абыхэм дэплъейуэрэ, Щоджэнцӏыкӏу Алий дыдэ дэплъейуэрэ, Дыщэкӏми, Абыкъуми, нэгъуэщӏми, Кӏэрашэ Темботи дэплъейуэрэ, лъэныкъуэгъазэ ящӏынур ялъэгъуа. Зызэрапщытэнур ялъэгъуа, щапхъэ ящӏынур ялъэгъуа. А ипэ итахэр гугъу ехьа. Псэкӏэ гугъу зэрехьа, гъащӏэкӏэ гугъу зэрехьам сэ и гугъу сщӏыжкъыми, творческэ и лъэныкъуэкӏэ гугъу ехьа. Лъагъуэхэш хуэдэу хъуами. Нтӏэ, лъагъуэхэш хуэдэу хъуащи, иджы ахэр уегупсысмэ, сэ еуэ къэс абыхэм сыщытепсэлъыхькӏэ Мусэлы, жысӏэну сызыхуейр ара. Ди ищхьэ, ди еджапӏэхэм и деж нэхъыжь классхэм е ищхьэ еджапӏэхэм и деж ди тхакӏуэхэм, усакӏуэхэм я гъащӏэр, я литературэр псом хуэмыдэу яджын щыщӏадзэкӏэ, абы ипэ иту ядж я гъащӏэм, абыхэм я гъащӏэм нэхъ убгъуауэ, я гъащӏэр нэхъ убгъуауэ къэзгъэлъэгъуэнут. Хэзгъэплъэнут ахэр зыхэпсэукӏа зэманым. Хэзгъэплъэнут абыхэм хьэзабу ялъэгъуам. Хэзгъэплъэнут абы я кӏэтӏий я вакъэпсу, ныбаблэу, укӏыр къытралъхьэу, хьэпсэхэм ирадзу, Зэхэзехуэныр ину. зэхэзехуэн ящӏу зэрыпсэуар. Зыкъэзгъэлъэгъуэнут, сыту жыпӏэмэ, а къомым упхырыплъа нэужьщ абыхэм ятха тхыгъэхэм нэгъэсауэ нагъыщэ щептыфынур. Ар мыхъумэ, Уи ныбэ изу, унэ хуабэ ущӏэсу, къалэмыр къапщтэу, столым укӏэрытӏысхьу. Уэрей Дыщэкӏ Мухьэмэдрэ Абыкъу Хъалидрэ я тхыгъэхэм нэгъэсауэ нагъыщэ естынкӏэ жыпӏэкӏэ ар тэрэзу къэслъытэкъым сэ. Сыт ар щӏыжысӏэр? Хъалидрэ Мухьэмэдрэ властыщӏэм гъащӏэщӏэм нэгу зэӏухауэ пежьа тхакӏуэ-усакӏуэхэм ящыща, нэрыбгэхэм ящыща. Революцэм и ӏуэхукӏэ властыщӏэм икӏи Идеологиекӏэ-тӏэ ахэр зэрыхэтари хузэфӏэкӏыр ящӏа. Тӏуми, тӏури къызэрежьа я тхыгъэхэр, Мухьэмэд и пшэплъыр, Инжыдж и ӏуфэхэм жыхуиӏэ Хъалид ейр, ахэр къызэрежьахэр я гъащӏэщӏэм, цӏыхухэр а гъащӏэщӏэм зэрыхуэушыр, абы теухуауэ, идеологием хэшыпсыхьауэ, идеологием хуэгъэзауэ, Абыкӏэ ӏуэнтӏа, абыкӏэ зыгъэза лъагъуэ хэзыш тхыгъэхэщ. Властым и жыӏэр ящӏа, властым щӏэдэӏуахэщ. Ауэ а и мыри дэзгъэхуну сыхуейкъым, Тхакӏуэхэм я союзым хыхьахэщ, Совет Союзым. Хъалид езыр япэрей съездым хэта, Тхакӏуэхэм я Совет Союзым япэрей съездым хэта, публицистикэм елэжьахэ. Мухьэмэд езыр апхуэдизкӏэ цӏыху ӏущыцэти, литературэм къинэмыщӏу егъэджэныгъэми хэта, техникумым, педагогическэ техникумым щылэжьа. Абы къинэмыщӏауэ грамматикэ зэхилъхьа адыгэбзэм ейр, абы гуэшауэ япэрей ступень, етӏуанэ ступень жэуэ еджапӏэм ейуэ. Абы къинэмыщӏу естествознаниекӏэ программэ зэхигъэува. Ахэр а программэхэр зэхигъэувэу, литературэми хэлэжьыхьу, Хъалид апхуэдэ къабзэу и гуащӏэ хилъхьэу, публицистикэм елэжьу, литературэм елэжьу апхуэдэу псэуа цӏыхухэр зы зэман властыр къоӏэбэри, а къыхуэлэжьа нэрыбгэхэр иубыд. Репрессием хохуэхэри. Мухьэмэдыр занщӏэу ягъакӏуэ тутнакъэщым, занщӏэу зэхэзехуэн ящӏри. Хъалидым япэщӏыкӏэ укӏ къытралъхьэри, иужькӏэ илъэсипщӏкӏэ зэрахъуэкӏыж. Ари иужькӏэ ягъакӏуэ. Иджы мыдей сэ жысӏэну сызыхуейр, Мусэлэ, ар литературэм хэтын хуей ӏуэхущ, ар зэджэн хуей ӏуэхущ. А зэманым, псалъэм папщӏэ, Хъалид здэщыӏа Карелием щызэхуахусауэ уэ улӏ сэ сылӏ жызыӏэу лъэпкъ къэс щыщ литераторхэр, тхакӏуэхэр, Къыхэлыдыкӏауэ хъуар. къыхэлыдыкӏауэ хъуар щӏэныгъэлӏхэр сытхэр зэхуахусауэ лъэхъуэщым ираубыдауэ, абы ирамыгъэхъылӏэ модэ сэ сфӏэгъэщӏэгъуэну а ахэр къыздагъуэтыжа, здыщаӏыгъам и архивхэр къыщагъуэтыжым сфӏэгъэщӏэгъуэну абыхэм седжати, абы ирамыгъэхъылӏарэ абы ирамыпэсарэ абы ирамыщӏарэ щыӏэкъым. 1190 гъэм перестройкэ илъэсхэр къыщыхъейм архивхэр къыщызэӏуахара езыр абдеж къыщекӏуэкӏа ӏуэхухэр къыщагъуэтыжар. Абдеж щитӏым нэс, щитӏрэ тӏощӏрэ ирэ си гугъэ, кумбышхуэу къагъуэта, кхъэлъахэу. Щитӏрэ тӏощӏрэ ирэ. Кумбышхуэ къэс хьэдэхэр иубауэ илът. Зы иджыри нэгъэсауэ къахутэжакъым, ауэ минихым нэс илъу жаӏэ абы. Нобэкӏэ къахутэжар миным щӏыгъущ. Мис абыхэм ахэр япэщӏыкӏэ лъэхъуэщым здисым къаубыдщ. Занщӏэу яукӏакъым, Мусэлэ, гъэщӏэгъуэн аракъэ? Хьэдэ мыхъужыну щӏаукӏыхьри, абы ипэкӏи яукӏт, нэгъуэщӏи ирапэст, ауэ япэщӏыкӏэ яукӏынухэр хьэдэ мыхъужыну щӏаукӏыхьри, иужькӏэ ялъэфщ аби езыхэр здыщӏалъхьэну кумбыр кърагъэтӏыжщ аби, щхьэпхытӏыкӏукӏэ еуэурэ зырызыхыу яукӏри иракутэжа. Мис абыхэм яхэта Хъалид. Здыщӏалъхьари къахутэжа, щхьэхуэу щыӏэщ. Иджы а цӏыхум сэ ишэчар нобэ согупсысри, япэщӏыкӏэ укӏ къытралъхьэри, иужькӏэ удукӏынукъым, илъэсипщӏкӏэ уисынущ, жари гугъэ иратыжри. Гугъэн щӏедзэ илъэсиплӏщми, илъэсипщӏ зыгуэрурэ къызэзнэкӏынщи, лажьи хьэкъи имыӏэу, зыгуэрурэ къызэзнэкӏынщи, гъащӏэм къыхуэзгъэзэжын, жери а гугъэм къыхуегъэзэж аргуэру, япэщӏыкӏэ гугъэ хихыжауэ. Гугъэм къыхуегъэзэжри илъэситӏ фӏэкӏ темыкӏыу аргуэру укӏ къытралъхьэж. Ар зэкъым зэраукӏа, щэ яукӏа. Мухьэмэд яукӏынуми хунэмыс щӏыкӏэ и къару къимыхьу, и ӏэпкълъэпкъ къимыхьу, и узыншагъэ къимыхьыжу илӏыхьа. Иджы апхуэдэ цӏыхухэм нобэ я творческэ гъуэгуанэр, я литературэр зэпкърытхыну яужь дыщихьэкӏэ, еджапӏэхэм и дей, ищхьэ еджапӏэхэм и дей. Мис а сэ иджысту жысӏахэр нэхъ зэпкърыхыжауэ я пащхьэ иралъхьэну сыхуей. Сыту жыпӏэмэ, абы пхырыплъмэщ апхуэдэ ди цӏыхухэм, апхуэдэ ди куэдщ. Дапщэ репрессием хэхуа, дапщэ зэхэзехуэн ящӏа, дапщэ Хэку зауэшхуэм щыгъуэ мыр тхакӏуэщ, мыр творческэ цӏыхущ жауэрэ белый билет жыхуаӏэр къратурэ зауэм мыкӏуэну къратахэр нэхъ власть зиӏэхэм, нэхъ къару зиӏэхэм я быным къыхуагъанэурэ а билетхэр. Я ӏыхьлыхэм къыхуагъанэурэ мыхэр за ди вагъуэхэр, ди литературэм и вагъуэхэм, щӏэныгъэм и вагъуэхэр зауэм дапщэ ӏуадза. Ахэр Мусэлы абыхэр. Ахэр зэрагъэтӏыса, ахэр зэхэзехуэн зэращӏа, зауэм зэрыӏуадза протоколхэм Сталин къакъуэрэ ӏэпэ щӏидзакъым. Ар мыбы щыщщ щӏэздзар. Дэдейщ щӏэздзар. Нобэ абы уегупсысыжми, абыхэм Дыщэкӏхэ я лъэпкъракъым хэщӏыныгъэ зрагъэгъуэтар, Абыкъухэ я лъэпкъракъым хэщӏыныгъэ зрагъэгъуэтар. Зэрыадыгэ лъэпкъыу нобэ тхуримыкъуж къарущ абы ягъэкӏуэдар а зэманым. Мис а зигу сызытепсэлъыхьа Сандрамахи жыхуиӏэ Карелие лъэныкъуэмкӏэ а лъэхъуэщ иӏар, ӏуэ иӏар, цӏыхуӏуэ иӏар. Мис абы дэтами, хэт кӏэрахъуэ иӏыгъами, хэт хэт еуами, хэт сыт игъэхъами, къахутэжри, наӏуэу къралъхьа, мис мыращ мыхэр зыукӏар, мис мыращ мыхэр зэшэзэпӏэ зыщӏар, мис мыращ мыхэр зыщӏар, жари. Апхуэдэ лэжьыгъэр сэ щхьэпэу солъытэ, Мусэ. Сыту жыпӏэмэ, нобэ апхуэдэ цӏыхухэр зэмыгупсысыжмэ, зэман текӏми, ягъахъэр къызэрыщӏэщыжынум емыгупсысмэ, ноби апхуэдэ къабзэ къыдащӏэнущ. Зураб иджысту сигу къэбгъэкӏыжа икӏи нэхъри нэхъ кууэ гупсысэм сыхэбдза. ӏутӏыж тхьэмыщкӏэм жиӏауэ щытар. Псори пэжым тепсэлъыхьыну хуей, ауэ я унэ яхьыну хуейкъым, жери. Иджысту уэ жыхуэпӏэр мис абы поджэжри, поджэжри гупсысэкӏэ. Пэжыр умыцӏыхумэ, адэкӏэ уи нэхум ухуэкӏуэжыфынукъым. Тхьэм уигъэпсэу, а гупсысэр тэрэз, гупсысэр лъэщщи. Иджы, Зураб, Дыщэкӏ Мухьэмэди Абыкъу Хъалиди я тхэкӏэм, я литературэбзэм дауэ уэ ухэплъэрэ? Мухьэмэд и бзэр нэхъ къызэрыкӏуэ хъуауэ солъытэ и тхыб, и литературэбзэм дей, сыту жыпӏэмэ, абы сэбэп хуэхъуагъэн егъэджакӏуэу зэрылэжьар. Егъэджакӏуэу ущылажьэкӏэ цӏыхум къызэрыкӏуэ бзэкӏэ зэрынэпхьэсыфыным яужь уитщ. И пшэплъыр нэхъ еджэгъуафӏэу, нэхъ дахэу ухуэнауэ, нэхъ Нэхъ узэщӏа хуэдэу. Нэхъ узэщӏа хуэдэу хъуа. Хъалид и Инжыдж ӏуфэхэри тхыгъэ бэлыхьщ. Мы Адыгэ хэкум, сэ иджысту зи гугъу сщӏыр Хьэжрэт лъэныкъуэ закъуэракъым, Кӏахэмкӏи а Къэбэрдеймкӏи къапщтэми, япэ дыдэ дунейм къытехьа роман-эпопеещ ар, Инжыдж ӏуфэхэм. Ар хуабжьу зимыуасэ щыӏэкъым. Зэрытха бзэри бэлыхьщ, и литературэбзэри нэгъэсащ. Ярэби, жызоӏэ мы щӏалитӏым иджыри зы илъэсипщӏ зи мыхъуми ирату ягъэпсэужамэ, ди литературэр нобэ нэгъуэщӏу щытынут, апхуэдэу къежьа щӏалэхэм. Нэгъуэщӏу щытынут икӏи нэхъ зыужьыныгъэ игъуэтынут. Ауэ диӏэр диӏэращи, Нобэ куэдым а зэманым хэплъэжмэ, а литературэм, а совет зэманым щыӏа литературэм хэплъэжмэ, щызэхадз щыӏа, щыжаӏэ щыӏар соцзаказщ жэуэ. Пэжщ, Инжыдж ӏуфэхэри пшэплъри зытепсэлъыхьыр совет лъэхъэнэра, зытепсэлъыхьри а идеологиера. Ауэ заказыр, соцзаказыр щызэхэбдзкӏэ, сэ лъэныкъуитӏ сощӏ сыт щыгъуи, Мусэлы. Зы лъэныкъуэкӏэ щыӏэщ соцреализмыр къыхэпхыжмэ, совет идеологиер къыхэпхыжмэ, зыри къэмыну. Тхыгъэр ара зэрыхъур. Мыдрей лъэныкъуэмкӏэ Абыкъу Хъалидрэ Дыщэкӏ Мухьэмэдрэ а соцреализмри, а соцзаказри, а совет идеологиери къыхэпхыжмэ, тӏум щыгъуэми литературэ къонэ, тӏум щыгъуэми тхыбзэ къонэ, тӏум щыгъуэми я тхыгъэхэр къонэ, плъагъуни къонэ, узэджэни къонэ. Ар заказкъым, ар литературэщ. Заказыр мы ипэкӏэ зи гугъу сщӏара. Дуней псом деплъыжмэ, адэ-адэ ижь-ижьыжым къыщегъэжьауэ щыӏа тхыгъэхэр зэрыщыту заказщ, Мусэлэ. Леонардо да Винчи Тайная вечеря щитхым члисэм заказ къыхуищӏри иригъэтха. Зытепсэлъыхьри ара, къэгъэлъэгъуари ара, Къабзабзэу соцзаказщ, идеологие кӏэщӏэлъри ара. Ауэ абы щхьэкӏэ унэжыхэн Леонардо да Винчи и сурэтыр ӏумпэм ящӏа? Нобэ нэхъ ярагъэлъапӏэ дыдэу. Ягъэпажэ. Ягъэпажэу дунейм тетым ящыщщ. Ара щӏищӏэр. Ар апхуэдэу щӏэхъуар а псори ӏупхыжмэ, а заказри сыти псори ӏупхыжмэ, цӏыхум и ӏэдакъэщӏэкӏ бэлыхьыр къызэрынэра. Абыкъу Хъалидрэ Дыщэкӏ Мухьэмэдрэ яхузэфӏэкӏа литературэм хэлъхьэныгъэ дахэ хуащӏын, яхузэфӏэкӏа заказыр, заказым щхьэпрыплъу, я тхыбзэкӏэ, я купщӏэкӏэ. Я ӏэдакъэщӏэкӏ, я зэчийкӏэ лъэпкъым и щэнхабзэм лъагъуэ дахэ къыханэн. Зураб жыпӏауэ хъуари дызощтэри, икӏи сэ сызэреплъымкӏэ нэхъ убгъуауэ зы зэман гуэри къэдгъуэту а ӏуэхум нэхъ кууэ дыхэплъу, ди зэманри нэхъ тэмэму, нэхъ шэщӏауэ дыщыту дрипсэлъэн хуейуэ собж, сыту жыпӏэмэ, а къыжыпӏахэр къыхэфыщӏыкӏа хуэдэу мыхъуу, ауэ ухуауэ едгъэтӏылъэкӏыу аргъынэр гъунэхуу зэрырахьэкӏым хуэдэу абы дытепсэлъыхьын хуейуэ, ар жытӏэн хуейуэ, ар цӏыхум зэхахын хуейуэ собжри, Тхьэм уигъэпсэу нобэ укъызэрытпэджэжамкӏэ, нобэ мыпхуэдэу зэман мащӏэм и пкъым диувами, фӏыщӏэр уэуейщи, къыдэплъахэр гупсысэ ди нобэрей псалъэмкӏэ фыхэхуа хуэдэу къысфӏощӏ, сэ си щхьэкӏэ сызэрыхэхуам хуэдэуи. Тхьэм диузэщӏ, ди еплъыкӏэр тӏуэтэфу, ди гъащӏэм дыхэплъэфу, ди пэжыр тӏуэтэфу Тхьэм куэдрэ дигъэпсэу. Фи ӏуэху дахэ ухъу. Медицинэ щӏэныгъэхэм я доктор, профессор Даур Борис зэрыкъэралу зи цӏэ жезыгъэӏа ӏэщӏагъэлӏ пэрытхэм ящыщ зыщ. Адыгэ лъэпкъым и напщӏэтелъхэм яхэт зэрыгушхуэ и щӏалэщ. Урысейм и щӏэныгъэ медицинэ дунейм хэлъхьэныгъэшхуэ хуэзыщӏа дохутырщ. Махуэ бжыгъэ гуэрхэмкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, Даур Борис игъэлъэпӏащ илъэс блыщӏрэ тхурэ зэрырикъуар. Апхуэдэ гуфӏэгъуэ теплъэгъуэхэмкӏэ ди нэтыныр зэхудощӏыж. Пщыхьэщхьэфӏ Тхьэм къывит, гъубж къакӏуэ дызэхуэзэнщ. Бланэ щалъху йокӏуэлӏэж жи адыгэм. Инжыдж и пщэдджыжь салъкъыныр зэгуэр зи псэм едэхэщӏам ар зэи игу ихукъым. Абы игу къегъэкӏыж и сабиигъуэр, псыхъуэ пшахъуэм къыдыхэлъу дыгъэм зезыгъэуу щыта и ныбжьэгъухэр, псори щхъуантӏагъэм щӏигъэнауэ мащӏэу жьым щӏиупскӏэ удз гъэгъахэмрэ уэгунэбзухэм я уэрэд гумащӏэ узыщӏхэмрэ. А псор зигу щызымыгъафӏэ инжыдждэс къэгъуэтыгъуейщ. Апхуэдэт хьэбэздэс щӏалэщӏэ нобэ зи илъэс блыщӏрэ тху юбилейр зыгъэлъапӏэ Даур Борис и гъащӏэм и япэрей ӏыхьэр къызэрыщӏидзауэ щытари. А зэманыр и гуапэ дыдэу игу къигъэкӏыжащ Али-Бэрдыкъуэдэс Пхъэш Ахьмэди. Борис сыщӏалэу къэсцӏыхуа. Дыщыщӏалэм щыгъуэ благъэ Пхъэшхэрэ Даурхэ дызэхуэхъуауэ, Пхъэшхэ ди дей Хьэгъундокъуей щыкӏуэкӏэ хуабжьу и щытыкӏэр къахэщт. Щыцӏыкӏуми, акъыл балигъ щыхъуами плъагъут щӏэныгъэрэ гъэсэныгъэрэ зэриӏэри, ин хъуа нэужькӏэ а и щӏэныгъэр и ӏэщӏагъэу хъуауэ цӏыхухэм сыт хуэдэ ӏуэхукӏи ябгъэдыхьэфу ара зэрыщытыр. Хуабжьу гъэтӏысауэ, хуабжьу и гурэ яхуэпабгъэу, ини, цӏыкӏи, сабии, мис иджы врачу мэлажьэ, доктор, профессор медицинских наук. Ди гуапэ. Сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏи Борис гулъытэ цӏыхум яхуещӏ. Мыгузавэу, гъэтӏысауэ, дахэ цӏыкӏуу я гур загъэу яхохьэ. Къапщтэмэ, нобэр къыздэсым Москва щыӏэми дызэрыцӏыхуу щыта. Дыкӏуэху къэсхункӏэ еуэ къэси зэи дигъэкӏтэкъым. Москва къытпемыжьэу, дримыгъэжьэжу. Адыгэ дэнкӏэ щыӏэми, Къэбэрдейми Адыгейми дэнэ щымыӏэ ди лӏышхуэхэ, еджагъэшхуэ дэнэ щыӏэхэми псохэри ецӏыху. Сыту жыпӏэмэ, апхуэдэу езыр щытщ, апхуэдэу гъэсащи, ара къыщӏехъулӏэр. Пхъэш Ахьмэд и псалъэхэмкӏэ ӏуэхум тӏэкӏу ипэ дилъэда хуэдэу мэхъу. Борис иджыри къыпэщытт Хьэбэз курыт еджапӏэр дыщэ медалкӏэ къиухыу Ставрополь мединститутым щӏэтӏысхьэну. Ар дыдэри диплом плъыжькӏэ къиухат. Аспирантурэри къыпэщытт, абы ипэ къихуэу лэжьыгъэм щыпэрыувар япэ дыдэ Тебэрды и дежт. Абдеж илъэсищ щылэжьауэ Арэшыкъуэ Къанщауэ и дэӏэпыкъуэгъукӏэ Хьэбэз къишэжри районым и сымаджэщым и дохутыр нэхъыщхьэу илъэсиплӏкӏэ щылэжьэжат. Школым зэрилъадэрэ и адэри и анэри сцӏыхуу къэтэджа Борис и анэ къыдилъхуауэ шыпхъуитху иӏэ. 49-й годым уже сэ первый секретарь райком комсомолу сылажьэт. Сэ сылажьэурэ комсомолым икӏи хэзгъэхьа. Си яужькӏэ институтым, школыр къиухси институтым щӏыхьэщ аби, сэ уже секретарь партком, директор совхозу сылажьэу, Ставрополь совещание хъумэ, институтым дей сыкӏуэмэ слъагъуу, сэ общежитием сыкъэнамэ, накӏуэу сыкъилъагъуу, щеджэми сытми сыжасӏэурэ апхуэдэу екӏуэкӏа Борисрэ сэрэ. Хьэбэздэсхэм я псалъэм и етӏуанэр я къуажэм и цӏэращ, я ӏуэху зехьэкӏэ гъуэзэджэм цӏэрыӏуэ хэгъуэгу зэхуэмыдэхэм щащӏа Даур Борис хуэдэ мы адыгэлӏ нэгъэсахэм жаӏэращ, псори дыкъызэрытэджыкӏар сабиигъуэращ, псоми тӏухуар Инжыджыпсщ, жари. Ди зэпсэлъэныгъэр щекӏуэкӏмэ, Инжыдж псыхъуэ и ӏуфэр, ар къыхэзыхар уэра? Мис аращ. Сыкӏуэжын жысӏэу си гум къыщридзам кърезгъэдзар ди псыхъуэр сепщӏыхьт. Ди мэкъуауапӏэхэм сепщӏыхьт. Иджы сызэрылэжьэни сылэжьа, си бынхэр лъэ тезгъэува, сыкӏуэжу си лъэ сытету, си акъыл зэтесу секӏуэлӏэжу сыкъыздалъхуа пщӏантӏэм сыдыхьэжмэ нэхъыфӏ жысӏэри си гум къридзэри сыкъэкӏуэжа хъуа. Илъэс тӏощӏитӏкӏэ сыщыӏа икӏи сыхущӏегъуэжкъым. Сызэлэжьа ӏэнатӏэм пщӏэ хуэсщӏу, езыми пщӏэ къысхуищӏэжу апхуэдэу сахэта. Абы сыщыӏэху зэгуэрэм лъэпкъ зэхэдз ящӏу сыщыхуэзакъым. Абы си гум илът сэ си адэм япэ дыдэ институтым сыщӏыхьэну сыщыкӏуэм сыкъигъэтӏысщ аби. Щӏалэжь цӏыкӏуу школ къэзухыгъа къудейуэ. Сэ коллективизации, зауи, хьэпси сымылъэгъуа дунейм теткъыми, мыр нэзэвщ, мыр си бзэкӏэ псалъэкъым, мыбы нэгъуэщӏ дин зэрихьэр жоуэ цӏыху зэхуомыдз. Цӏыхур е фӏы, е ӏей. Лъэпкъ щыӏэкъым, фӏы зыхэмыт, ӏей зыхэмыти щыӏэкъым, лъэпкъ зэхэдз зэгуэрым умыщӏ жери. Абы жиӏам зы махуи сытекӏакъыми, и зэран зэи къызэкӏакъым, и сэбэп фӏэкӏа. Цӏыхухэм я узыр щхьэщыпхыу, ахэр зэзыпх шхэпсу ущытыныр дунейкӏэ къыпхуагъэфащэ щӏыхьышхуэщ. Апхуэдэу ар дэтхэнэрей дохутырми и пщэ дилъхьэж жэуаплыгъэщ. Жьэн уз лӏэужьыгъуэм еӏэзэ дохутыр закъуэтӏакъуэми ящыщщ Даур Борис, и лэжьыгъэ нэхъыщхьэри аращ зытеухуар. Уи лэжьыгъэми уасэшхуэ ирата, нэхъ кууэ бджыну ар хьэ къыхэпхауэ пӏэрэт? Мыр зэрыхъуар ара, илъэс щитӏ хъуа, мыр къызэрежьэу къызэрытцӏыхури абы лъандэрэ мыращ жоуэ хьэпсхупс, хьэмэ вирус къызыхэкӏыр нобэ къыздэсым тцӏыхукъым. Къахутакъым иджыри. Къахутакъым. Ракым зэрамыхутам хуэдэ мыр. Мыр иджы. И цӏэр иныкъуэм мыгъуэм ягъэгъуащэ, саркоидозри саркома жоуэ уз. Ари хьэлъэщ. Уз хьэлъэ ӏей щыӏэ, онкологическэу. Тхьэм пэжыжьэ ищӏхэ, мы къеплъхэми. Ауэ мы узым уимыгъалӏэу, ауэ гугъу уригъэхьу игъэпсэху. Сэ сщӏэзам. Хъужыпэкъэ? Хъужыпэр мэхъуж, нэхъыбэр мэхъуж, тӏощӏиплӏыр мэхъуж, адрей тӏощӏым къахуонэ къытригъэзэжурэ. Нтӏэ, тӏощӏ жыӏауэ а процент ищӏыр хъужмэ ари ӏейкъым. Нтӏэ, ищӏыр мэхъуж, а тӏощӏым къахуонэ мыгъумылӏу къытригъэзэжмэ, аргуэру больницэм щӏэхуэжмэ, хущхъуэ зрихьэлӏэн хуей хъуурэ, апхуэдэурэ мыгъумылӏурэ егъэпсэху. Мыбы елэжьу сэ сыщӏэздзам Ленинград Зоя Ивановна Костина жоуэ дэса, жьы дыдэ хъуауэ, ар сэ кандидатская диссертацэ щысщӏым срихьэлӏа икӏи къызжиӏа, мыбы пылъ ди къэралым нобэкӏэ хохъуэ фӏэкӏа. Щӏагъуи елэжьакъым, жиӏэурат. Нтӏэ, дэ ди къэралым елэжьар мащӏэ дыдэщ мыбы, жери. Ленинград щӏэщытыр Ленинград дей сымаджэ нэхъыбэ здэщыӏэр мы саркоидозкӏэ. Уеблэмэ тенджыз Балтийский и хъуреягъкӏэ щыс къэралхэм я нэхъыбэр здэсымаджэр. Швеция, Норвегие. Финляндием, дэ ди Прибалтийскэу щыта къыдбгъэдэса къэрал цӏыкӏухэр, Латвие, Эстоние, Литва, Ленинград и Ленинградская область. Мыткӏэ укъехмэ, Кавказымкӏэ, сымаджэр апхуэдэу куэдкъым. Ауэ сыту пӏэрэ щӏэмыкуэдыр жытӏэри дыхэгупсысыхьати, яцӏыхукъыми благъэкӏ нэгъуэщӏ уз фӏащу. Мыр жьэгъэузым ещхьщ, гъунджэкӏэ уеплъмэ. Жьэгъэуз яфӏэщӏу, туберкулез яфӏэщӏу лечить ящӏ куэд ӏейщ, гъуащэу, гъуэщауэ. Апхуэдизкӏэ рентген де зэтохуэри, къигъэлъагъуэхэр. Ауэ мар зыри сымаджэу адрей заразить ищӏауэ апхуэдэ случай щыӏэкъым. Зэрыцӏалэкъым. Зэрыцӏалэкъым. Икӏи мыбы я лечениери зэтехуэкъым. Апхуэдэурэ минищрэ щиблэм нэс сымаджэу зэхуэсхьэса сэ си ӏэрыкӏыу. Мы ди къэралми. Уэ зыкъыпхуагъазэу бгъэхъужахэу. Ае, къызэкӏуалӏэмэ, щӏэкӏыжмэ, щӏыхьэжмэ, апхуэдэу. Абы сэ нэхъэ нэхъыбэ къызэкӏуэлӏа мы щыстхым нэхъыбэ щыӏэтэкъым. Иджы Америкэм дей щыӏэщ нэхъ нэхъыбэ зэрагъэпэщауэ абы Мексикэри Канадэри хэту. Дохутырыр цӏыхум и узыфэм йоӏэзэ, жылагъуэ ӏуэхущӏэри лъэпкъыр дэхуэха лъэныкъуабэ мыхъун папщӏэ куэдкӏэ дохутырым ирагъэщхь. Даур Бориси зэрымыщӏэкӏэ къыхэхутакъым жылагъуэ лъэпкъ ӏуэхум телэжьэну. Борис жыпӏэмэ, а цӏыхум и инагъым ухигъахъуэу уи гур щытщ. Сэ илъэс куэд мэхъу, илъэс куэд мэхъу дызэрызэныбжьэгъу, дызэрызэпсалъэу, ӏуэху зэрызэдэтщӏу дызэрыщытрэ. Гъащӏэ игъэщӏам утепсэлъыхьмэ, махуэ къэсыхункӏэ гъащӏэм дахэ хэмыту щыткъым абы и гъащӏэр. Еджами, лэжьами, лъэужь дахэ къыздимыгъэна щыӏэкъым. Сэ сытепсэлъыхьыну сыхуейт мис мы илъэситху-хы икӏэхэм езымрэ сэрэ дызэрызэдэлажьэр, дызэрызэгъусэр. Лъэпкъым и нэхъыжьхэр зэхуэсри нэхъыжь хасэм сэ организацэм нэхъыжь хасэм и тхьэмадэу сыхаха, Борис а организацэм и советым и тхьэмадэу хахауэ дызэдолажьэ. Зэгуэрым цӏыху гъуэщэну хуэмеймэ, Борис уечэнджэщын хуей. Сыт хуэдэ псалъэ, сыт хуэдэ упщӏэ иумытамэ, жэуап нэгъэса къуимыту зэгуэрым укъиутӏыпщынукъым. Нэгъэсауэ, гъэтӏысауэ, кумщӏэ хэлъу сыт хуэдэ ӏуэху уемыупщӏамэ, сыт хуэдэ ӏуэху къыдумыӏэтамэ, апхуэдэу къыпыкъукӏыу щытщ. Цӏыхуищым пщӏэ яхуэтщӏын хуейщ, жиӏэрт ди адэм. Япэщӏыкӏэ медикым дызыӏэрыхьэм, абы пэмыщӏу дезгъэегъэджакӏуэм, абы пэмыщӏу мэкъумэшым хэт жиӏэрт. Тӏэкӏу укӏытэж хуэдэуи зищӏу и езыр абыкӏэ зэрылажьэм щхьэкӏэ. Нтӏэ Борисрэ сэрэ пасэу дызэрихьэлӏауэ щыта. Езыри щӏалэщӏэу къиухауэ районым лажьэу сэри тӏэкӏу сыкъейшей сыхъуауэ абы и деж сыкӏуауэ щыта. Зэрымыщӏэкӏэ апхуэдэу дызэхуэзэри ди адэм ицӏыхути абы и деж сиша. И Борис сигъэхъужауэ щыта. Си язва двенадцатиперстной кишки жыхуиӏэм хуэдэу сиӏэу. Нтӏэ, Борис щхьэкӏэ жысӏэнур пенсием кӏуэуэ Москва къызэрикӏыжу япэщӏыкӏэ сэ селъэӏуа. Ди цӏыхухэр тӏэкӏу яплъ, уахыхьу, уаплъу, ди медпунктыр тыншу бгъэлажьэу щыжысӏэм, псалъэр тӏу ирищӏыкӏакъым, къигъазэри къакӏуэри цӏыхум япылъу щӏидза. Цӏыхур арэзыхэ и бгъэдыхьэкӏэкӏэ, сыту жыпӏэмэ, цӏыху щабэу щыт. Цӏыху ӏэфӏу щыт, къопсэлъа нэужькӏэ ухъужа хуэдэу апхуэдэу къыпщохъур. Нобэ псори апхуэдэу щытыр фӏы, особенно нобэрей зэманым. Ар езыр и гъэсэкӏэкӏи, и лэжьэкӏэкӏи, и цӏыхугъэкӏи апхуэдэ щэн хэлъщи, абы дыщыгуфӏыкӏыу щыт. Авиценнэ жиӏауэ жыхуаӏэр ара? Доктор уздэкӏуам уедэӏуа нэужькӏэ, Нэхъыфӏ умыхъуамэ, етӏуанэ абы и дей умыгъэзэж, жеӏэ. Ар щӏыжиӏэр сыт? Докторыр япэщӏыкӏэ къопсалъэ, жеӏэ, ахэр мысту щыжиӏа нэужькӏэ, и псэлъэкӏэм елъытауэ, цӏыхур тыншу къопсэлъамэ, уигъэхъужа хуэдэу къыпщыхъуу къыщӏокӏыжыр. Абы аращи къригъэкӏыр Борис апхуэдэу щытщ. Цӏыхур псалъэкӏэ, дахэкӏэ, бгъэдыхьэкӏэкӏэ, и хабзэ гъэсэкӏэмкӏэ апхуэдэу пылъу. Хэт щхьэкӏи гузэвэну, сыт хуэдэ ӏуэху щхьэкӏи гузэвэну. Особенно пандемиер щыщӏидзам одним из первых карантиныр вводить ищӏауэ щыта ди дей цӏыхухэм яжриӏа щӏэпщӏэн хуейри, щӏэпӏыгъын хуейри сыту жыпӏэмэ. Карантин ящӏами, куэдкӏэ дыкъихъума ди коллективыр зэфӏэту, куэди мысымаджэу апхуэдэу длэжьэфауэ апхуэдэу сыкъылъытэ сэ. Нэгъуэщӏ ӏуэху сыт къэкӏуэкӏми, медицинэм и ӏуэхукӏэ дочэнджэщ, абы пэмыщӏу дызэречэнджэщыр абы нэхъыжь дэ абы нэхъыжь ди дей дэткъыми, абы иужькӏэ сэри ныбжькӏэ сыкъыщыкӏуэр илъэсипщӏ ди зэхуакурауэ густкъым. И жысӏэнур хуабжьу сыарэзы сыщогуфӏыкӏыр, езыр икӏи апхуэдэу цӏыхум ябгъэдохьэр, и бгъэдыхьэкӏэкӏи и щытыкӏэкӏи цӏыху ӏэфӏу, цӏыху гуапэу щытщи, сэ сыхуейщ абы узыншагъэ езым иӏэну япэ. Цӏыхум и хэтыкӏэр нэгъуэщӏ щӏалэхэри иригъасэу апхуэдэу дуней тетыкӏэ дахэ яӏэну сыхуейщи, Алыхьым узыншэ кърит ди доктор Айбэвэт. Борисыр сэ куэд мыщӏэу дызэӏущӏэри, къызэупщӏа псалъэм щхьэкӏэ. Мыдэ, уэрэ сэрэ ипэ дыщызэӏущӏащ щыгъуэщ, жери. Пцӏыхуж, жери. Уэлей сымыцӏыхуж сэ. Тӏэ бжесӏэн жа. Уэ заводым Хьэбэз улажьэу, тхьэмадэу, сэ сымаджэщым тхьэмадэу сагъэкӏуати, зыгуэрэ схуэныкъуэу а сымаджэщым щхьэкӏэ уи деж сынэкӏуащ, жиӏа. Тӏэ пхуэсщӏа сэ? Уэлей схуэпщӏакӏэ, жиӏа. Хуабжьу гуапэу укъыспежьэри, жиӏа, сызэлъэӏур зэуэ схузэфӏэбгъэкӏри, зы гуфӏэпсыжу сынэкӏуэжащ, жиӏа. Абы лъандэрэ сигу уилъщ, жиӏа. Уэлей сщӏаӏэми, дэгъуэкӏэ сэ си напэ темыкӏамэ ара сэри. Абыкӏэ псалъэр духри, абы иужькӏэ нэхъ куэдрэ дызэӏущӏэу хъуа, иджы мо нэхъыжьхэм я ӏуэхум дыпылъу, абдейм де нэхъ гъунэгъуу дызэӏущӏэу хъуа, нэхъ дызэпсалъэу хъуа. Сыткӏи псалъэ гуэрым ухэтмэ, мы дунейм уи напэ къригъэкӏуу, адыгэ псалъэ дахэ жиӏэу, уи гум фӏы фӏэкӏа къыдимыгъанэу апхуэдэу щыт щӏалэ гуапэу. И унагъуэкӏи и щхьэкӏи дыщэ. Цӏыху щабэ, цӏыхум фӏыуэ ялъагъу, езым, езым цӏыхур нэхъыфӏыжу елъагъу. И щхьэм иримыпэсын цӏыхум ярипэскъым. Нэхъыжьыр ецӏыху, нэхъыщӏэри ецӏыху. Пасэ зэманым къуажэ и уасэ жыхуаӏэм хуэдэу лӏыуэ Борис ди къуажэ къыдэкӏа. Дэ нобэ адыгэ тӏэкӏум хуабжьукӏи дытопсэлъыхь икӏи жыдоӏэ, икӏи яхуэфащэу жыдоӏэ. Аргун Пӏатӏэ Герой Соцтруда депутату щыта. Агирбэ Калмыков Юрэ псори Юри дэдейщ, Пӏатӏи дэдейщ, ахэр я лъапӏагъыр зэи дгъэпудакъым икӏи дгъэпудынукъым, ауэ нобэ адыгэм и цӏэ жыпӏэну, нобэ адыгэм зыгуэркӏэ уекӏуэлӏэну, адыгэм пщӏэ хуэпщӏыну, адыгэм укъахэкӏауэ зыгуэрэ бгъэлъэпӏэну дунейм тетмэ, апхуэдэ щӏалэ Борис. Апхуэдэ и щытыкӏэрикӏ Цӏыхум я зэрыхэтрикӏ. Мыбы зэзэмызэ Москва къикӏыу къыщыкӏуэжкӏэ пщыхьэщхьэкӏэ бгъуэттэкъым. Жьакуэ къакӏуэ, звонить къащӏри кӏуащи, сымаджэ гуэрым йоплъ, Инжыдж-Цӏыкӏун кӏуэри, Хьэлибэрдыкъуэ кӏуати, Куэшхьэблэ кӏуати, жаӏэу хуэдэу цӏыхум зэӏэпахыу, цӏыхур фӏыуэ ялъагъуу дунейм тетщ. И бынхэри апхуэдэ къабзэ, институт къимыухауэ, мы специалисту зы бын парэ иӏэкъым. И бын цӏыкӏухэри апхуэдэ къабзэу, дыщэ цӏыкӏум хуэдэ къабзэ. Даур Борис хуэдэу адыгэлӏу мащӏэ диӏэр. И ӏэнатӏэкӏи, и лэжьыгъэкӏи цӏыхум сыт щыгъуи епхауэ щыта, цӏыхухэр игъэхъужу щыта, цӏэрыӏуэшхуэу ди республикэм къынэмыщӏауэ Москваи зэры-Урысейуэ яцӏыхуу доктор наук, медицинских наук, профессор щӏэныгъэм теухуауэ куэд итхауэ, тхылъ куэди къыдигъэкӏауэ. Щэрэ щэ ныкъуэрэм нэсу апхуэдэу щыт. Мы узыншагъэм пылъ цӏыхухэм яхуэгъэзауэ, ахэр институт къауха нэужькӏэ врачхэм тыншу цӏыхум зэрелэжьыным ятеухуауэ куэд апхуэдэу тхылъуи къыдигъэкӏа. Абы и закъуэ къилэжьа къомыр къапщтэмэ, зы нэрыбгитху, нэрыбгиблым яхуэбгуэшми яхурикъуну, цӏэрыӏуэ хъун щхьэкӏэ. Абы нэмыщӏу пенсием кӏуауи сцӏыхукъым ар, ауэ нобэ къыздынэсым адыгэ лъэпкъым хуэгъэзауэ хуабжьу, хуабжьу и гур гузавэу пылъ адыгэ лъэпкъ ӏуэхум. Урысыбзэкӏэ жысӏэну Совет старейшиным и нэхъыщхьэу Къэрэшей-Шэрджэсым ди адыгэм тетщи, ди республикэр къимыгъанэу адыгэ здис адрей республикэм я дей нэсу апхуэдэу щыт. Лъэныкъуищкӏэ и гугъу пщӏы хъуну. Япэрейуэ зэрыдокторыращ, врач адыгэ урыскӏэ зэрыжаӏэм. Москва де адрей врачхэр Россием исри иригъаджэу, врач ӏэзэ ӏэзэхэр нэхъ ӏэзэжу иригъаджэу абы лэжьа илъэс бжыгъэкӏэ. ӏэщӏагъэ здыхагъахъуэ институтым. Нтӏэ, здагъасэр, врачхэр здагъасэм Россием и кӏыхьыгъкӏэ. Абдеж здэлажьэм кандидатскэр ищӏа. Докторскэр ищӏа. Ауэ щытыр докторскэ жыхуаӏэ иджы хуэдэкъым, апщыгъуэм я докторскэм уасэшхуэ иӏэт. Дунеишхуэм зы адыгэлӏ щыӏэу тетмэ, етӏуанэ жыхуаӏэм хуэдэу жыпӏэ хъунэ. Цӏыхугъэ хэлъс, адыгагъэ хэлъс, хуабжьу лъэпкъым щхьэкӏэ зифыщӏыжынэ жыхуаӏэм хуэдэу апхуэдэу щытщи, Алыхьым апхуэдэ щӏалэ куэд мы дунейм Алыхьым къыдит. Москва Юбилейм илъэситхукӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, сыщыкӏуам цӏыху куэдым саӏущӏащ сэ. Абы абы къегъэлъагъуэ и цӏыху окружениер, и менталитетыр зэрыщытрэ, псори абы къытекӏыу абы упсалъэ хъумэ жыпӏэфыну ӏэджи. Абдей уэ шэшэныр, уэ осетин, уэ армян, уэ азербайджан, а щӏалэ гупым профессору щыӏэр абы къызэхуэсауэ, абы пщӏэуэ къыхуащӏар, абы зэрагъэлъэпӏам. Мис абдей къебгъажьэмэ, болъагъу мы цӏыхум Акъыл зэриӏэр, мы цӏыхур дахэу анэ къилъхуауэ. Цӏыхум и гъащӏэр зэтесу къыщилъытэфыр ахэм сэбэпу къахуихьым и лъагагъымкӏэщ. Езым апхуэдэу жимыӏэжми, Борис и ӏэщӏагъэмкӏэ къихь сэбэпыр къэлъытэгъуейщ, абы хэтыжщ унагъуэ насыпри. Щӏалищрэ хъыджэбзищрэ сиӏэти, абы къуэрылъху-пхъурылъхуу щӏалэ цӏыкӏуитӏрэ щӏалэ цӏыкӏуитхурэ хъыджэбз цӏыкӏуитхурэ къуэрылъху. Пхъурылъхурэ сиӏэ ар гъунэгъу. Рэмэзан. Нэхъыжь дыдэр абы? Хьэуэ, нэхъыжь дыдэр Аслъэнщ. Аслъэн и сурэт мыбы куэду хэтщ. Мыращ Аслъэн детсадым щыкӏуам мис мыхуэдэу зэкъуэшитӏыр Рэмэзанрэ Аслъэнрэ мыр Зулий детсадым я солисту яӏащ, фӏы дыдэу ялъагъуу. Къафэхэтэрэ? Аслъэн институт технологическэ къиухщ аби, МЧС-м яхыхьэри старший лейтенанту тромбоэмболие хъущ аби, илъэс тӏощӏрэ хырэ фӏэкӏа мыхъуауэ дунейм ехыжа. Зы щӏалэ цӏыкӏурэ зы хъыджэбз цӏыкӏурэ къыхуэна, и хъыджэбз цӏыкӏур Российско-американский университет ещанэ курсым хэс, и щӏалэ цӏыкӏур одиннадцатый классым кӏуа. Умылӏэ-мылӏэ ухъун жыхуаӏэра тхьэмыщкӏэр. Мыдей нэхъ зэгъэуӏуауэ зэи схуэзэхуэшэсакъым си быныр. И ныкъуэр нобэкӏэ Америкэм щыӏэ си хъыджэбзитӏ, зыр Англием, зыр Америкэм, си зыпхъу цӏыкӏу Америкэм. Рамазан мединститут къиухауэ кандидат медицинских наукыу шестьдесят второй больницэм мэлажьэ. Тимур инженер-строитель, ауэ врачу мы Жаннэ сипхъу нэхъ, си быным я нэхъыжьыр Жаннэщ, врач, главный врач косметологической клиники. Абы и щӏалэщ Мухьэмэд, мис врачитӏ. Яхэт. Сиӏэщ быным журналисту тӏу, инженер-строитель. Тӏэкӏу мис апхуэдэ ӏэнатӏэ зэмылӏэужьыгъуэ дыдэ. Университет дружбы народыр къиуха Рэмэзан, мис диплом къыщрата махуэра мыдей Бангладешым. И ныбжьэгъу Рашид Бангладешым я прокурорым и къуэщ мыр. Мыр Рэмэзан диплом къратауэ пщӏэхэлъу сурэт. Зэгуэр насыпыфӏэу зыкъэзылъытэжам абы и ӏэфӏыр ещӏэр, и насыпщ апхуэдэу дунейм тетым.